Mej cov Hmoob Meskas na, mej pum qhov video no mej xaav le caag? Mej puas txaj muag rau mej tug kheej hab mej cov Hmoob Meskas tsis paub has lug Hmoob na? Mej cov me tub me nyuam tsis txawj has lug Hmoob le na? Mej pum tug me no has lug Hmoob na, tus me nyuam dlawb hau no na, es mej puas txaj muag na? Luag lwm has lug kawm peb cov lug Hmoob na. Yog vim li cas mej cov me nyuam Hmoob mej tsis qha rau has lug Hmoob? Cas yuav tsuam los le? Luag lwm haiv neeg tub xaav luag kawm peb Hmoob tej lug tej ntaub tej ntawv na, puab tseem paub has lug Hmoob le peb na. Ua cas mej cov Hmoob Meskas tim ko, mej cov tub ntxhais tim ko tsis txawj has lug Hmoob le? Tub zoo nkauj zoo nraug hab na, cas tsis txawj has lug Hmoob le? Mej saib qhov no tag, poob mej txaj muag dlhau lawm, Hmoob Meskas lug. Zoo nkaus li mej tus ntxhais Xu Ni Xam Lis na, kuv tsis yog thuam. Lam has tas yog Hmoob twb tsis hais lug Hmoob rau Hmoob le na, yuav cas yog Hmoob na. Mej saib tus me no na, nws yog me twb tsis txawj has lug Hmoob tag npaum le no na, mej puas txaj muag? Nej cov Hmoob Meskas ko tsab ntse dlhau lawm. Mej txawm nyob vam meej teb chaws vam meej npaum li cas los mej tsis txawj has lug Hmoob, ces mej poob qaab dleb heev li na. Mej tuaj tug 10 tug tub txawj ntse ntse, nyob ua dawv tawm lov yawm los yog tsis txawj has lug Hmoob, peb tsis hnav tas yog Hmoob na, peb tsis tau qhuas tas txawj ntse no na. Qhuas tug nyob tom laj tom teb xwb los yog nws txawj has lug Hmoob peb hnav tas yog Hmoob no na, tsis txawj tsis ntse los peb tas Hmoob no na. Mej cov Hmoob Meskas tim ko mej thim xaav na, mej qha mej cov tub me nyuam kom txawj has lug Hmoob li tus me no na, tsis txawj ntau los txawj li tus cov me no na. Cov tub ntxhais me no tsis txawj has lug Hmoob tshaj mej cov tub me nyuam tim ko na. Siv tsis tau, caum tsis tau peb cov Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj teb chaws nuav na. Peb txawm paub tsis npaum cov laug yav ntuj thaum ub los peb yeej paub na, ib tham peb yeej paub na. Peb ntsug peb cov Hmoob tham tau na. Tiam sis mej cov tub ntxhais tim ko kawm ntawv sab sab na, twb tsis paub ntsug na, ib tham lug Hmoob na, tham xi xi xe xe nplo xab ib yam xab xwb na. Tsuas tiag tiag nej na. Nej mas npuav qau dhau, nej cov tub ntxhais tim ko lam zoo nkauj zoo nraug xwb tiam sis mas tsuas tiag tiag tsis nej no. Ib tug rog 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 zoo nkaus li npua rog na nej mas paub. Tsuas npaum li tib tug npua rog li ntag, ho nyob nram nkuaj tsis paub mus qhov twg, noj tas pw noj tas pw tsis paub hais lus Hmoob na. Pw sawv los xwb xeb xwb xeb nplo xeb no xwb na. Yeej tsis paub hais tias noj mov txiv yog haus dej. Yeej tsis paub hais tias noj ib los li na. Nej tus ntxhais nus xu ni xam li na. Los pes nqa lub tau lub liam kub tim thiab khaws chaw yim puj los xwb. Twb tsis los hais ib lo lus Hmoob rau nej li na. Los tib lo hais tias nyob zoo no xwb na, twb tsis tas nyob zoo, nyob zoo no xwb na. Tsuas tiag tiag li. Nej thiaj qhuas xwb, peb tsis qhuas na. Cov txawj txawj thiab ntse nws los txog nws txawj hais lus Hmoob rau peb ces peb qhuas na, hais tias peb muaj ib tug Hmoob uas txawj thiab ntse plaws na, nrog lwm tus pais na. Tus ko xwb tsis yog Hmoob na, tus ko na. Tsuas dhau lawm. Kuv xav tias nej pom qhov video no tas lawm ces nej tig mus saib nej tus kheej saib nej puas txaj muag rau cov me nyuam mev no na. Cov me nyuam mev no tseem zoo tshaj nej cov Hmoob tim ko na. Rau qhov lawv txawj hais lus Hmoob na, lawv saib siab peb rau peb cov Hmoob na, peb tej lus Hmoob na. Nej mus mloog lawv tham mas nej puas txaj muag, nej cov tub cov ntxhais no tsis muaj tus txawj hais lus Hmoob li cov me nyuam mev na. Li ntawd xwb ua tsaug ntau. Vam thiab cia siab tias 2022, 2023, 24 tom ntej no mus, peb cov me nyuam Hmoob Meskas uas zoo li cov npua nyob nram nkuaj tsis paub tsi na, yuav rov qab txawj hais lus Hmoob na. Li ntawd xwb, tseem ceeb yog cov niam txiv nyob teb chaws Meskas tsab tsab ntse tsis qhia niam tej me tub me nyuam hais lus Hmoob na. Li ntawd xwb na. Ok, bye bye. Qhov ko mas yus tsis paub li. Yus tus nplaig no yus twb tom ne, yus txhais ko taw no yus zam zam yus twb ncaws ne. Ces qhov no ntawd thaum txog thaum uas dag lawm yus kuj hais tias yus dag.